Hiche thusim hi pasal khat pa hin experiment abol khel tan ahile, leiset a mihem jouse chu amang gam tan ahi. Mi aman gam phat na chun, leiset chunga chun mi thum lele hi ana sohcha uvin ahi. Chule adang dang ipi thilsoh um em nahet nom ahile thusim hi ajon chan gei nana ngai dingin kahin temme. Thil dang ima seitam louvin thusim chun lut pai tau hite. Thusim ngai tau hite. Movie kipat hin Jack kiti pasal khat hi alupna kon chun ahung thoudoh in radio chu alhan ahile aging tapon. Ama jong chun aseh ahitan te atin, aloi ho chu phone bol ding atin, phone chu abol tan ahile ache thei tapon ahi. Hiche phat chun Jack jong office a ding akigong in ache tan ahile, lamkah a chun agari thao ahung bei in, thao khumna mun khat ache in thao akikhum in, counter a sum pe ding atin ahile koimacha ana um tapon ahi. Jack jong chu alung adong lheh jengin ahol lele tan ahile, kitchen lang akhut lelu chu ahin mu tan. Mi um tei inte atin, agalut tan ahile koimacha ana um pon. Chapha akisun chu ahin mu tan. Mi umlou jeh chun gas chu athat in, aban chu ahin hol kit tan ahile, toilet kot hi asung langa kikam chu agamu in, asunga vang mi um tei inte atin, ama jong chun anoiya kon chun ave tan ahile, koima chu ana um deh pon ahi. Hitia koimacha aumlou jeng phat chun ama jong alung adong in, gari chu akimat in aban chu ahung be kit tan ahile, aban in ho a jong chun mi khat na khat chu amu mong mong tapon, alung theh chu toh, ipi hile office mun gakilhung popo hen atin, office mun lang jon chun ache tan ahi. Ache chen ahile, lamkah a in khat na chun mi um tabang in ahe in, ama jong chu akingah in, in a chun agache tan ahile, kot ana kibon in, koima chu amu mong mong pon. Ama jong alung atheh val jeng jeh chun, in window chu asep hong in, hiche a kon chun alut in ahile, insunga chun koimacha ana um pon. Kitchen room langa chun tui ana vah in, ama jong chun pipe chu aga off in, hiche in mun chu adalha kit tan ahi. Ache che in ahile, Jack jong chu alunggim val jeh chun, road lailung tah a thaopu gari akingah chu amu tapon, atat kha deh chet in akinglot jeng in ahi. Ama jong chu gari chung chun akaldoh in ahile, koimacha chu ana um deh pon. Gari sunga chun mi houna ding khat hi ana um in, ama jong chun mi hou ding atin, ahou tan ahile, athip chet jeng in, koimachan jong ahin hou tapon ahi. Ahin hou a aum kit lou phat chun aman jong agari akimat in, office mun lang jon chun ahung kitol kit tan ahile, city hi ahin pha tan. City sunga jong chun mi khat na khat chu amu tapon, athip chet jeng in. Hiche phat chun alailung tah chun akingah in, muntin gamtin chu ave lele in, kamang ti ding lah atah kahi kit thouvin, ipi mong mong ti ham tin avah lele tan ahile, mun khat a mei akhut chu ahin mu tan. Ama jong chun hiche lang chun mi um tei inte atin, anai phei tan ahile, koimacha chu ana um pon. Hiche chu lenna kilelha khat hi ana hi in, mi umlou tah jongle athi khat beh um inte tin ahol kit tan ahile, athi a jong chu amu kit pon ahi. Hitia mi ahah val jeng phat chun aman jong hiche lai mun chu adalha in office mun chu ajon tan ahi. Ama jong ana tohna mun agalhun ahin, machine ho chu ache bang bang in ache thouvin, ahinlah aloi khat cha chu ana um tapon. Hiche phat chun aman jong phone abol tan ahile, phone call jong chu ache thei kit pon ahi. Jack hi research a natong khat chu ahi in, alangkhat a monitor a kon chun message khat hi ahung tan, ama jong chun agaven ahile, Operation Flashlight ahi gam tai, ahung kiti in ahi. Hiche phat chun Jack jong adingdoh in, office room sese chu aloi ho gahol lele ding atin, ache lele tan ahile, control room a boss pa ana kitun chu amu tan. Ama jong chu agalut in ahile, a boss pa jong chu ahung kihei in ahile, athisa chu ana hitan. Tijat aum behseh jengin, ama jong ati aja lheh jengin ahung jamin, kot hon ding atin ahile, kot akihong thei tapon, lock ana kibol tan ahi. Hitia ahon theilou phat chun ama jong cabin room khat a chun alut in, kot akikam khum in, recorder khat chu ala in, hiti hin record abol tai. Tuni nikho 9 October nikho ahin, Operation Flashlight aboi tah jeh in, leiset a mihem jouse hi amang gam tan, kei bou kahing tai atin aseiyin, record abol chu table chun adalhah in, office kotpi chu bomb in asusen ahung potdoh in, radio station a chen, hiche chun Akhomin le amin ho chu aseijin, chule koitobang ahingan um uva ahile, location kapen, hung uvin, kimuto ute tin aseitan ahi. Apam langa bang ho jong chun aumna address chu asunin, chutilouva police ho gari jong hi atolin, mai akisuhtoh in kholhang chu asamin, koima chu amu mong mong pon, ama jong chun mi ahol ahol jengin, ani ani hi achetan, koimacha chu amu mong mong pon, koimacha chu a-in a chun ahung mong mong pon ahi. Hitia akhat a khat aumlou phat na chun ama jong chu alung ahang tan. Leiset a hi kachangseh a cheng kahi ahile, ipi dinga in neocha hi kachen chen ham, in thupi tah kihol inge tin, gamsunga in nom pen chu ahin kihol tan, hichea chun ahung cheng tan ahi. Alangkhat a store room a gari aman tam pen athah set khat jong hi aga kilah in, atoldoh in, mol ho in jong achen, von adei dei ahoi hoi chu akivon in, hinkho chu nomtah in ahin mang tan ahile, phat chomkhat ache jou ahin, achangseh ahi jeh chun anom mong mong pon, aboring lheh jeng tan. Ama jong chu angol tobangin aumin, numei ho songkhol po hi aki-ai in, chutilouva president pa in a balcony a chun adingdoh in, anop nop hi aseilha tan ahi. Alangkhat a truck khat jong hi atolin, in ho chu aban ta chimin, phat ache chen, achanga hitia aum um jeng phat chun angoldoh tan. Nikhat hi ama jong meithal a kikaplih jeng ding, kitha jeng ding atin ahile, alung khat hi ahin gel tan. Alunggel a chun, hitia kamo kitha jeng sangin, hinkho thah hi kachangseh hijongleng mang jeng tange atin, bridge mun khat hin achen, aga kisil thengin, in lang ahung kile in, phatechan hinkho thah chu ahin mang kit tan ahi. Nikhat hi Jack jong in a aum pet na hin thil gin hi ahin ja tan. Ama jong chun gangcha chan gaven ahile, numei khat hin pistol hin ahin doi tan ahile, ama chu koi tijat mala chun mi amu louna asot tah jeh chun alung ahel lheh jengin, numeinu jong chu akipah lheh jengin, akikolto lhonin, akap guleu lhonin ahi. Amani jong aumkhom lhonin, jan ahin numeinu jong chun, kamin hi Jenny ahi. Jan ka imut a jingkah kahung tho le koimacha ana um talou, kachangseh bou kahitan, kavah lele in ahile, banga location napeh chu kahin mu a kahung ahi e, ati tan ahi. Akihoulim lim lhonin ahile, Jenny jong chu a imut soh behseh jengin, a imu tan. Jack jong chu a imut soh in, hitichun akoma chun a imu tan ahi. Jing nikho hin amanin jong gari khat hi akimat lhonin, midang hol ding hin ache lhon tan ahi. Lampi a chun, eini hin thei lhon a le midang jong hing tei ding ahi tin, ahol lhon tan ahile, ni ijat ham ahol jou lhon jong chun, koimacha hi amu lhon tapon. Hitichun nikhat hi Jack chun Jenny koma chun, nikhat hi ken jong experiment kabol in ahile, hichu kabol khel jeh a hitia hi miho manggam ahi tin aseipeh tan ahile, Jenny jong chu ati ajah in Jack chu adalha tan ahi. Hitichun phat ache chen ahile, amani jong aumkhom khom lhonin ahile, akingai lheh jeng lhon tan, jicha bang chu ahung hi lhon tan. Nikhat hi amanin jong gari adei cheh lhon chu akitol lhonin, anopna cheh lhon chun mihol toh gomin avah lele lhonin akitol lele lhon tan ahi. Nikhat hi Jack jong achangseh a, gari akitol pet na hin, lampi a truck khat ana kinga chu amu tan, ama jong akumin, meithal akichoi in, aga naiphei tan ahile, pasal khat in amai ana kitomin hichepa chun meithal hin adoi in, koi nahi ham, hoiya kona nahung ham, nachangseh nahi ham, ati tan ahile, Jack jong chun ajou jou aseijin, henge kachangseh bou kahi e, ati tan ahi. Pasalpa jong chun amai kitom chu aladoh in, kei chun le kei lele bou kahin hitam, kitia nang jong le nahin dan ham atin, akihoupi got tan ahile, hiche pet don tah chun Jack gari sunga aphone a chun Jenny in ahin hou chet in, Jenny o ajah phat chun ama jong anaiphei in, phone chu alah in, koi koi naum u ham, kicheh tah in seiyin, hilou a le katha ding nahi e tin adong tan ahile, Jack jong chun, numei khat toh kaum e, ati tan ahile, pasalpa chun, kei jong neipui ding ahi tin akipuisah tan ahi. Amani jong in alhun lhon a chun, Jenny jong chun von hoitah khat ana kivon in, ahung potdoh in ahile, amu lhon a chun nal asa behseh jeng lhon in, akikolto uvin, akipah thei lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu, khat seh seh hilouva, mi thum lang ahinga akimuto u chu, ei khen lang nang khen jongle chun nakipah ding chu asei ji umlou ding ahi. Hiche pasalpa jong chun Jack teni koma chun amin chu ahin sei tan, kamin hi ahile Happy ahi e, ahin ti tan ahi. Loite ho, golcha jong mi ni kivop ma ahile ahun chen in, mi thum ikivop teng ahile khat chu bai in aum jin, aboi nom jin ahi. Hiche tobang chun hiche ho loi jong hi mi ni ahi hon pet chun anom lheh jeng nan. Ahinlah tua hi mi thum ahi tauvin, ajona hi nal cheh cheh jeng ding ahin, ajona chan ana ve teitei in. Amaho thum jong gari khat ahin akiputo uvin, avah lele jiuvin, jan khat hi gamla ahin camping bol dingin ache uvin, hiche chun mei kiti uvin a-oi uvin, Happy jong chun, nikhat hi kaloi khat hi toh kakidel lhonin, tui lah chun eikhen lhuh in khohelou chun kakijam tan. Kahung khangdoh in ahile, leiset chunga koimacha dang kamu tapon, kei lele bou ahingin kakigel tai, atin asei tan. Jenny jong chun, nikhat hi kei jong bathroom ahin ipi kabol tamin kakisumo in ahile, khohelou chun kana kijam tan. Kahung khangin ahile, leiset chunga koimacha chu kamu tapon, kei lele bou ahing danin kakigel e, tin asei kit in. Jack jong chun, nilhah khat hi ken jong imut sohna lou hi kanei in ahile, kho kahe tapon, kahung thoudoh in ahile, leiset chunga koimacha chu kamu tapon, kei lele ahing danin kakigel tai e, tin asei tan ahi. Amaho jong akihoulim lim uvin, jan chu akicholdo tauvin, hijan khang a chun Jenny chu ahung khang tan ahile, gamlah langa la kisah git chu ahin ja tan. Ama jong chu alung adongin, apotdoh in agaven ahile, Happy chu ana hitan ahi. Jenny jong chun, kisumo da hih o, atin, houlo talou chun insung alut kit in, a imu kit tan ahi. Jingkah ahin, Jack chun thil khat hi experiment abol in, Jenny le Happy jong chu walking alhai lhon in, Jenny chun Happy kom in, ipi dinga naloi ho chun navoh ham, tin adong tan ahile, Happy chun, ajinu kalupkhompi a katha le, hiche jeh a chu eitha gon ahi, tin ahin sei tan ahile, Jenny jong chu atija behseh jeng in apet pet chun, Happy kom chu dalhan in lang chun ahung jam tan ahi. In alhun a jong chun lunggel nommo tah chun aum tan ahile, Jack jong chu akom ache in, ipi nati ham, tin agadong tan ahile, Jenny chun imacha katipoi atipeh in ahinlah, Jack alungthim jeh chun Happy kom ache in, Jenny ipi nalo ham, tin agadong tan ahile, Happy chun, kanop nop lo inge, tin ahung kinelsang lhon in, ahung kidel lhon in, hiche phat chun Jack in gari khat akimat in ajam tan ahi. Anunga chun Happy jong chun gari khat hi akimat kit in Jack chu adel kit tan ahi. Jenny jong chun hiche teni chu gari khat hin adel kit tan ahi. Athum a chun gari in akidel to tauvin ahi. Happy jong chun Jack adel phat chun akineh to to lhon in, Jack chu lamlhang lang in aneh lheh in, ahinlah akisukha pon, akidel go kit lhon tan ahile, Jenny chun meithal hin adoi in, nakidel lhon a hi kakap jing lhon ding ahi, tin akingahsah in, gari a chun apoh in, athum uva chun ahung kitol kit tauvin ahile, Jack chun Happy kom a chun, hitia ikinah nah lhon vang a hi, jo teng le mihem manna thei hung um kit ding ahin, ithum uva iman diu ahitai, tin aseipeh tan ahile, Happy jong chu atija lheh jeng in, amaho jong Jack office mun chun ache uvin, agave tauvin ahile, jingkah teng hung lhung ding ahi, tin akisun in, hiche phat chun amaho jong atija lheh jeng uvin, hiche tinna ding chu agong uvin, hiche pet don tah chun thil khat hi ahung um tan ahile, Happy chu adung avai a chun lam ahin jot tan, akileh louvin ahung um tan, ati aja lheh jeng uvin, phat chomkhat jou a chun thil jouse chu ahung pha kit tan ahi. Hitia aphat phat na chun Jenny le Happy jong chu akipah behseh jeng lhon in, akikolto lhon in ahile, Jack chun ahung sudoh tan. Hiche amu phat chun alung aphamo in, gari sunga chun akitung in, recorder khat hin record abol kit in, tua thil hung lhung ho chu imacha ahipon, jing teng le atahtah pa hung lhung ding ahin, hiche jeh a hi mi jouse huhdoh theina dinga hi ka office mun ho kasuhpoh uva, kasuhset lou uva ahile phalou ding ahi, tin record abol tan ahi. Hiche jou chun amaho jong hall mun khat hi alut uvin, gari khat hi aum in, gari chun bomb apoh in, hiche gari chu atol a, office mun aphah ding teng le atolpa chu akichop lha ahile, gari chun office mun ata teng le pohkeh ding, office mun se ding chun akihou uvin, amahon jong ajan jan chun Happy chun hiche truck chu ahin tol in, Jenny le Jack jong chu amasang in car a chun akitol lhon in ache tauvin ahile, Jack chun Jenny kom a chun, eini keuseh i um lhon a chun napha nan, ahinlah Happy ahung jao a kon in na umchan akikhel in, na lunggel jong akikhel tai. Happy toh kei hi koi joh nei dei hon em tin adong tan ahile, Jenny chun, nani hon in kadei hon e, ahinlah Happy khu akhangdong jep jeh in kadei jep e, ati tan ahile, Jack chu alung aphamo thim in ahi. Amaho jong ache che uvin mun khat chun akinga uvin ahile, hiche chun akingah pet laitah uva chun Jenny jong chu Jack gari a kon chun akum in, Happy gari a chun aga kitung lut tan ahi. Hitia Jenny aum chu Jack alunggel anommo lheh jengin, ahinlah imacha chu asei thei pon, amo vet tho in, amaho jong che che uvin ahile, bomb jong chu a level asan val tah jeh chun apoh ding bou chu ahitan. Jack jong chun Happy chu phone abol in, akinga ding chun asei in ahinlah, Happy chun athangset ahisah jeh chun aphone jong chu switch off in akoipeh tan ahi. Hiche phat chun Jack chun akhel tan in, akingah sah in, aloi teni koma chun, nangol hon ham, hiche lai u naphah hon ahile nathi hon jeng ding ahi, gari pohkeh jeng ding ahi, level asang tai, kinga hon in atin, akumsah in, tower mun khat in apui in, agal a office mun u chu avetsah in, hiche a nakitol hon ahile, hiche lai u naphah hon tengle pohkeh jeng ding ahi, tin aseipeh in, nangni ana um hon in, ken thil khat gala inge atin, gari chu akimat in apotdoh tai. Jack che jou a chun Happy le Jenny jong chu akive to hon in, akicontrol jou hon tapon, hinkho nomtah chu amang hon tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Jack jong chun hiche truck chu ahin tol tan. A office mun lang u chu ajon tan. Hiche chu amani amu hon phat chun atijat peh lheh jeng hon in, Jack jong akitol tol in ahile, office mun chu aga lhung tan. Lei chu ahung chim in, agari pum chun akileh lheh in, ahung pohkeh tan ahi. Koi thim a la chun Jack chu twikhanglen pang ahin ahung sodoh in ahi. Aumdan hi leiset chunga amang jouse jong chu mun chom a hitia chu sodoh jiu dan chu ahi in ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uvite. Thusim akichai tai.